Yummy. Ito lang. Si mama po mag-eat og breakfast. Rice. Breakfast. Eat si mama og breakfast. Papa. Work si papa. Biyahe si papa. No. Saan na imong gi-eat? I can. Ice cream? It's Graham bar. I can buy. Yummy. Yummy na. Boom, boom, boom. Wow. Eat ka dira ha. Kaya mag-eat po si mama ha. Di mo na sabaw. Sabaw mani. Di mo na sabaw. Tinula may baya mo sudan. Early morning magtinula. Udto. Sabaw na po. Gabi maggulay. Papa. Hadi si papa. Work. Wait. Work. Hadi si ati bibi. Nag-leave. May absent. O nawala bantay sa bibi. Yamin na. Yamin na, be. Manaligo ang bibi. Yamin na. Inahan ka? Sitang ka. Inahan ka? Sitang ka. Inakitang ka? Ito na. Kan dili sa gahi ka mag-eat? Dili gahi.